Tere tulemast kõigile, kes on meil siin otse-eetris kuulamas või kes siis järgi kuulavad. On algamas meie järjekordne kirjööpäeva webinar ja selle webinari teemaks on siis, mida need märgid seal vöö peal tähendavad. Miks siis selline teema sai valitud webinarile? Sest et see on kõige, ma julgeks öelda, kõige levinum küsimus, mida küsitakse siis, kui hakata üldse kirivöö teemal rääkima. Võib-olla need, kes on rohkem kirivööga kokku puutunud, nende jaoks see pole nii aktuaalne enam. Aga need, kes on alles nagu kirivöö teemasse sisenemas või need, kes tulevad kursusele, siis alati ikka küsitakse kohe, mida need märgid ja kirjad seal vöö peal tähendavad. Ma siis olen võtnud selle nii-öelda raske ülesande ja püüda vastata siis sellele populaarsele küsimusele. Nii et vaatame. Kas siis ma suudan vastuseid anda või hoopis võib-olla tekib küsimusi täna juurde? Ja võtan siis jagada ekraani. Nii, ja minu nimi siis veel kord Kristel Vihman ja läheme siis teele. Kirivööde puhul võib olla nii, et kui ei ole tõesti üldse nendega kokku puutunud, siis tundub, et see lihtsalt ongi üks selline, noh, selline tavaline ja ühesugune just kui vöö. Kui kirivöösid on aga kuidagi rohkem pildis või me saame vaadata neid nagu suuremal määral koos, siis loomulikult juba ka, et iga üks märkab, et nad on siiski väga erinevad, laius on erinev, värvid on erinevad ja need kirjad seal peal on ka erinevad. Eesti traditsioonis nimetatakse mustreid just kirjadeks ja sellel on ka veel niisugune väga omaette ilus tähendus ja see võib-olla kutsubki ka seda tunnet, et kui need on kirjad, siis järelikult nad justkui tähendavad midagi, et nende teel justkui antakse meile mingisugust infot edasi, nagu ikka kirja teel. Kõige levinumaks kindlasti on võib-olla Muhumänd, mida kõik teavad ja kõik kuidagi otsivad ja peavad üsna nagu selliseks Eesti oma selliseks ka märgiks. Samas Muhumänd on ka levinud ikkagi üsna üle terve maailma, nii et sellist Muhumänna kujutist võid sa kogeda päris igal pool, nii Mehikos kui ka Euroopas erinevates kantides. Aga läheme siis edasi. Natukene võtangi nagu laiemalt lähenen ka praegu sellele kirivööle, enne kui just sinna märkide juurde konkreetsemalt läheme. Et vaatame korraks siis, kuidas seda kirivööd on kantud traditsiooniliselt. Traditsioonilise aja puhul ma siis pean silmas sellist 18-19 sajand, et just siis, kui selles talupoegliku rõivastuse, pidurõivastuse juures, siis meie kirivöö nagu kandmist ja esile toomist on leidnud. Et siis sellel perioodil oli kindlasti oluline, et kirivöö värvid sobiksid seelikuga. See võib olla siis ka tänapäeval see, kui sa soovid oma näiteks rahvariette seeliku juurde teha, vööd, siis lähtu sellest, et vöövärvid sobiksid ka seelikuga. Nad ei pea olema täpselt üks ühele, aga et nad läheksid sellega kokku. Vöö oli siis ka vanasti päris pikk ja ka tänapäeval tegelikult me näeme ikkagi selliseid ka müügis selliseid pigem 3-meetriseid vöösid. Ja see oli sellepärast siis, et vöö mässitigi ümber kere. Tal oli oma siis selline ka ergonoomiline tähendus, selline praktiline tähendus, et toetas ka selga. Nii et sellepärast oli ka see mugav, kui sul on midagi tugevat ümber kere seotud. Ja mida siis võiks tähendada, et vööd liikusid? See tähendab siis seda, et vööd olid päris selliseks palju selliseks erinevate tseremooniate nagu andideks. Näiteks nagu pulmas, et kingiti siis veimevakka jagati pruudi poolt siis erinevatele sellistele ametimestele ja pulma siis tegelastele rääkimata oma suguvõsast. Ja läbi selle siis vööd liikusid võib-olla ka naaberkihelkonda. Et ka praegu on muuseumis näiteks on näha, et kui on mingi kandi vööd, kus ta on korjatud, aga lugeda pearaamatus seal seda legendi, siis selgub, et see vöö on tegelikult valmistatud hoopis mõnes naaberkihelkonnas või hoopis tulnudki nagu pulmakingina või mingil moel siis sellesse kanti, kus ta lõpuks on muuseumis ja siis kingitud ära või korjatud. Et see siis tähendab seda, et vööd liikusid ja see tõttu, kui rääkida jälle sellisest museaalsest ja ajaloolisest sellisest kostüümist või komplektist, siis võib-olla ei ole ka kuigi suur patt, kui sa näiteks enda naaberkihelkonna vöö võtad oma nagu seeliku komplekti juurde, kui sulle see rohkem meeldib või värvidelt rohkem sobib.
ja kandmise puhul see natuke puudutab ka vist seda veel, et kuidas siis vöö ümber kere oli. Oli siis nii, et selline äärekiri oli ühte serva pidi natukene teise alt välja. Seda näeme ka kohe siin järgnevatel slaididel. Ja üks huvitav detail ka veel võib-olla on see, et vööl on tegelikult, kui sa lähemalt vaatad, tal on kaks poolt. Ja pealpool kantakse siis just seda villasemat poolt. Nii et pane tähele järgmine kord, kui sa vööd vaatad, et kumb pool on villasem pool. Ja meil tuli siin chatti ka küsimus, et miks just villane pool peal? Villane pool peal sellepärast, et esiteks, kuna vööl oli ka see ergonoomiline tähendus ja teda tõesti oli ümber kerega sellel ajal, kui tööd tehti, siis kui villane pool on välja pool, siis ta ei kulu nii palju, ta ei vanu nii palju, eks? Et kui ta läheb higiga kokku ja see hõõrdumine toimub. Ja sellepärast ka, et kui villane pool on peal, siis on näha need värvid rohkem. Ja just see värvide kirjusus või paljusus, sest see, kui sa olid suutnud ikkagi ka värvida erinevaid värve lõngu, see oli ka suur väärtus ja seda ikkagi ka eksponeeriti rohkem. Nii et jah, et sellepärast siis villane pool peal. Aga need, kes plaanivad tegema hakata kunagi, siis ootakse seda ikkagi hoopis selle poole pealt, kus on linaseid lõngu rohkem näha. Aga need on siis juba tehnilised detailid, mida siis räägime nendele, kes kunagi kursusele tulevad. Siin ongi siis näha, kuidas siis vöö on ümber kere seotud ja niimoodi just, et on selline see ääre serv või see ääre kiri on eelmise kirja, eelmise ringi peal on siis nagu on näha alt alles. Nii et need, kes audiot kuulavad, et siis vist paremaks arusaamiseks korraks tule ja vaata seda slaidi. Et üks pilt räägib ikka rohkem kui 1000 sõna. Ja kui nüüd natukene hakata minema nagu sellesse vöö teemasse ja mis siin siis vöö peal näha on sellesse lähemalt, siis soovin sulle rääkida ka sellest, et vööl ongi erinevad siis osad nendel kirjadel. Ja nii nagu ma juba eelmisel korral siin eelmise slaidi puhul ka ütlesin, et ääre kiri paistab järgmise ringi alt välja, siis võt, vööl ongi see serv, kus siin praegu selle slaidi peal siin näha see tume sinisega selline joon või kiri kahel pool siis, mis raamib nagu just kui vööd, see on ääre kiri. Ja kahe ääre kirja vahel on siis selline laiem, selline mustriline või kirjaline osa, see on keskkiri. Ja mõnel vööl võib juhtuda nii, et üldse ei olegi seda äärekirja. Et täitsa, et see keskkiri ulatub serva. Nii et jälgimalus, kui järgmine kord vöösid vaatad, kus on neid rohkem koos, jälgi, kas nendel vöödel on kõigil äärekiri või milline see äärekiri veel on. Ja nüüd on nii, et sellel minu vööl siin slaidi peal on keskel on selline triip. Ja selle osa nime on süda. See on vöö süda. Mõnel vööl on süda ja mõnel vööl ei ole südant. Nii et jälle üks detail, mida sa saad edaspidi vaadata vööde juures. Või võtta enda vöö välja ja vaata, kuidas sinu vööl siis selle südamega lood on. Ja nüüd on veel üks selline põnev triip, mis minu vöö puhul jääb nagu siia üsna äärde. Ja see on selline kitsas tumepunane joon, mis jookseb selle vöö äärekirja ja päris vöö serva vahel. Ja selle osa nimi on küü. Küü on ju murde keeles ka tegelikult tähendanud madu või uss ja natukene ta selline siksakiline siin vöö peal näha jääb. Nii et kes soovib, siis saab siit juba väikest sellist maagilist osa vöö juures otsida. Ja küü võib ka olla täiesti erinevat värvi. Minu vööl on ta siin praegu selline tumepunane, mõnel vööl on ta roheline, mõnel vööl on ta kollane. Nii et ja võib olla ka nii, et küüsid on päris mitu selle äärekirja servas. Nii et taas üks võimalus natukene lähemalt siis uurida. Ja kui ma nüüd kokku võtan vööosad, siis vööosadeks siis on äärekiri, keskiri, siis keskirja keskel, täitsa vöö keskel võib olla ka üks triip selline värviline, see on vöö süda. Ja siis võib olla nii, et vöö äärekirjade kahel pool on ka selline konkreetsem triip, mis on küü. Nii et äärekiri, keskiri, süda ja küü on siis sellised vööosad veel, enne kui siis liigume märgisüsteemi juurde. Vabandan, võtan korraks juua.
Nii. Mis need kirjad siis tähendavad ja miks nad sellised on, nagu nad on? Tegelikult on ka väga lihtne praktiline põhjus. Sellist geomeetriat on väga lihtne korjata. Jah, kirivöö puhul nimetatakse seda kudumist kirja korjamiseks. Et, ja ta on nagu mõnes mõttes võib seda tänava paralleelid tuua, et ta on nagu pikseliteks jagatud. Ta on nagu jagatud siis sellisteks ruudusüsteemiks või selliseks, et need geomeetrid on nagu jah, oma vahel kuidagi nagu skemaatiliselt pandud siis nagu selliste väikeste pikselitena või ruudukestena siis sellele skeemile ja seda on väga lihtsalt kududa. Ja kindlasti on elu jõulisemaks jäänud siis ka sellised geomeetrilised kirjad, mida oligi traditsiooniliselt lihtsam kududa. Aga alati see ei ole ka see, et see pidi olema lihtsam. See võis ikkagi olla, et ta on kaunim ja kindlasti vaatame kohe ka selle sisse, et võib-olla see praktiline tähendus ei olnud ka nagu ainus. Aga üldjoontes me võime ka mõelda niimoodi, et miks see geomeetria seal on, sest et lihtsalt seda on nagu lihtne loogiline kududa tehniliselt ka. Seda, mida siis täpselt see kudu ja selle vöökirjaga on mõelnud, kui ta kunagi on seda loonud, no me võime ju ainult oletada. Sest et me ei näe tegelikult ühegi käsitöö tegija või ühegi sellise meistri pähe, kui ta just meile seda ise ei räägi. Ja see ongi alati ju väga paelu ka, kellele meeldib nagu kunstniku või meistriga endaga rääkida tema töödest, siis on alati väga huvitav kuulata, mida ta on mõelnud oma tööga. Aga kuidas me näeme pähe sellele tegijale, kes on oma vööd valmistanud juba paar sada aastat tagasi või sada aastat tagasi? Et me võime ainult oletada. Et mida ta on teinud, sest ühegi vööga paraku ei ole kaasas sellist kirja, kus on meister ise kirjutanud, miks ma selle tegin. On küll palju vööd, kus see võib olla, aga tegelikult enamusel vöödel seda kaasas ei ole. Ja tegelikult sa võid ka ise sellele vöökirjale mingisuguse tähenduse panna, kui sul on tunne, et sa tahad väga, et tal oleks mingisugune konkreetse tähendus. Vali lihtsalt välja, mis sind kõnetab, mis sulle meeldib, kui sa ei tee seda ajaloolise sellise traditsioonilise riietuse juures. Nii et lihtsalt vali välja, mis sulle meeldib, soovid kasutada tänapäeva riiete juures, siis lihtsalt võtta kasutusse see vöö, mis kõige rohkem kõnetab ja meeldib. Sest et meid jõustavad ja väästavadki kindlasti ju need esemed just, mis meile meeldivad, mida me saame nagu kuidagi läbi ise enda vaateprisma nagu kauniks pidada. Samas aga, kui praegu need tähendused siin kuidagi nagu ei rahulda ja sa siiski soovid tähendada, aga no midagi, mingi tähendus ju peab neil olema, siis järgnevalt jagan siis sulle mõningaid mõttemänge sellel teemal. Nii et võid siis valida, kas sa tuled sellega kaasa või leiad veel midagi enda oma. Et kunstnik Tõnis Vint on 70. aastatel päris palju ikkagi uurinud just erinevaid geomeetrilisi selliseid kirju ja mitte ainult Eestis, pigem siin ka just Liivi aladel ja Liivi vööde põhjal, vaid ka tegelikult Hiinast ja Peruust, nii et üle maailma on ta siis uurinud selliseid erinevaid kirja ja geomeetriasüsteeme. Ja leidnud nii mõndagi põnevat. Nii et ta siis leidis 70-ndatel, kuidas siis Liivi vöö saab olla üsna autentne ka ühe Hiina sellise meditatsiooni kirja või mustriga. Ja siis sa tõi seal neid paraleele, et kuidas siis need maailmad võivad olla omavahel ühendatud. Et kui see teema siin kuidagi huvitab, siis sa saad otsida ise lisa infot siis Tõnis Vindi kohta ja veebis peaks olema üleval ka tema Liivi vöö. Üks video, mis on tehtud 80. aastatel, nii et põnev vaatamine. Ja siis Paavo Matsin on ka ühes sirbis siin välja toonud, et Tõnis Vindi kohta, Tõnis Vindi siis foneetilise visuaalse just kui kabala kohta. Ja siis on tsitaat, et Hiina kirjamärgid kõrvutatuna Liivi vöömustritega seovad foneetilise ja visuaalse kabala. Nii et selline põnev artikkel on ilmunud ka Sirbis siin eelmisel aastal, 4. veebruaril. Jälle, keda huvitab, siis saab ise otsida ja uurida veel lähemalt, et millest Matsin siis seal räägib või millele viitab siis Tõnis Vindi uuringute põhjal. Nüüd on aga selle sama Tõnis Vindi teemaga kindlasti on natukene haakub ka siis raamatus Pühali Hiis välja toodud siis vöömärgid, mida ma kohe siis järgneval slaidil selle ka tutvustan. Ja nende siis märkide ja selle avamise autoriks on siis Aivar Aleksander Sarapik. Ja selle peatüki siis pealkirjal raamatus, Pühalihi ja raamatus on sugukuu ja sümbolid. Nii et kes nüüd siis tahab mõelda tõesti, mis need kirjad tähendavad,
siis näiteks on siin siis välja toodud, et on selline ristikujutist, mis on siis vöökirjadel kootud sisse, et see siis rist on nagu kaitsemärk, nii et sellist kaitsemärgi kujutist võib seal olla. Ja kui soovid ise endale vööd valida või teha siis midagi eriti sulle omast, siis võidki lähtuda näiteks sellest, et sa soovid siis sellist ristina kaitsemärki oma vöös näha. Või natukene sarnane sellise ristisüsteemiga, ristimärgiga, aga on siin ka rombid juurde toodud, et seda saab nimetada siis selliseks päevaringiks. Ja sarnane natukene või selline laiend, kus on juba sellised rohkem rombe, aga risti vahel ei ole, on siin on 9 sellist rombikest, see võib olla on aknavatiiv. Ja aken kui sümbol või kui metafoor võib olla ka midagi see, millest me just kui vaatame läbi, eks me vaatame kuskil järgmisse ruumi. Nii et kes soovib siin müstikat leida või sellist maagiat või sellist ja midagi metafoorsust, siis need terminid või võimalused kindlasti seda nagu annavad. Nii et siin on ka siis on Muhumännast foto olen toonud siit raamatust siis ja Muhumänd kui selline päikese või valguse märk. Siis on selline nagu ruudustik, mis tähendab ka sõela ja selline eriti kuidagi kaunis ja põnev, just kui mõneti mulle meenutab ka sellised kas siis laiali ulatuvaid tiibu või selline märkus on näha nii rombi kui ka sellist harulenud natukene nagu triskelet. Et siis on nagu kaevumärk või majamärk või siis ka valguse märk. Et sellised siis põnevad teemad, et otsi üles raamat Pühali Hiis ja vaata, mis Aivar Aleksander seal kirjutanud on. Samas aga lõpetuseks siis võib ka öelda, et mis selle nii väga nagu ka siis tähtsust on, et mis need kirjad tähendavad, et sa võid ka mõelda, miks sinu jaoks nii oluline oleks seda teada. Et võibolla piisab sellest, kui sa tõesti valid kirjadeks midagi, mis sulle väga meeldib ja see ongi juba piisab. Nii et jah, et kas see on alati nii oluline teada, et mida need siis tähendavad ja samas, mida sa soovid, et need tähendaksid, siis panegi nendele see ise enda tähendus. Nii et jah, et kui sa kasutad kirju ja lood enda jaoks siis sellise personaalse vöö, siis kasuta kirju, mis sulle meeldib, et pane ise nendele mingisugune tähendus ja ma arvan, niimoodi ongi kõige parem ja kõige väästavam, jõustavam ja kuidagi sinu enda jaoks nagu oluline. Ja ma arvan, et väga-väga tore on, kui me kasutame seda vana siis seda kirivöötehnikat ja loome endale siis tänapäeva ka enda kirivöösid, mida me saame kanda siis selliste kaasaegsete riietuse juures ja ajaloolise kostüümi vööd jäävad puutumatuks, muutumatuks, kui me teeme koopiat, siis saame need kanda siis ajaloolise rõivastuse juures, aga täitsa vabalt võime ka luua ise tänapäeval kirivöösid, mida kanname siis kaasaegse riietuse juures ja mis on meie enda jaoks väga olulised ja märgilised. Loodan, et ma sain anda siin mõningad vastused sellele siis, et mida need kirjad seal vööl võivad tähendada ja kõige põhilisem, et toogem siis ellu uus traditsioon, kandkem Jaani laupäeval kirivööd, nii et kõik Jaani laupäeval siis kirivööga. Aitäh kuulamast!